Цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр аразынц нӕ республикӕйы. Абон цыдысты Ӕрыдоны районы. Куыд раздӕр, афтӕ абон дӕр адӕмӕн дзырдтой цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты тыххӕй. Фыдгӕнджытӕ арӕх спайда кӕнынц чырӕ телефонӕй. Полицийы кусджытӕ сӕ административон хайадты цӕрджытӕн ӕмбарын кодтой цӕстфӕлдахджыты сайӕн схемӕты тыххӕй. Цӕрджытӕн байуӕрстой фӕндзай тематикон сыфӕй фылдӕр, цӕмӕй цӕстфӕлдахджытӕ цӕрджыты хцайы фӕрӕзтӕй ма спайда кӕной, уый тыххӕй сӕм сидтысты къӕрцхъусдӕр ут, зӕгъгӕ. Куыд дзырдтой, афтӕмӕй фыдгӕнджытӕ цы телефоны номырӕй хабар кӕнынц, уымӕ фӕстӕмӕ дзурын нӕ хъӕуы. Арӕх цӕстфӕлдахджытӕ архайынц банчы картӕйы номыр базоныныл, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ уырдыгӕй расыффыт кӕной. Уӕдӕ интернеты тыгъдады дӕр цӕстфӕлдахджытӕй удӕнцой нӕй. Алы сайӕн миты хуызы уым дӕр архайынц адӕймаджы дзыпп рафтид кӕныныл. Арӕх адӕмы хиуӕтты социалон сыфтӕй барвитынц хъусынгӕнинаг, фыдбылызы бахаудтӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм хъусынгӕнинаджы фӕстӕ хъӕуы уӕ бинойнагмӕ бадзурын ӕмӕ базонын, ӕцӕгдӕр фыдбылызы бахауд ӕви нӕ, уый. Сау мӕнг куы разына, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕм фӕхабар кӕнын.